Te voy a comentar una cosa que he visto con mis propios ojos y no es nada recomendable. Estamos hablando de cuando el móvil está caliente, meterlo en la nevera. Si te ha parecido esto en algún momento una buena idea, ya te digo yo que no lo es. Y es que muchas personas han perdido su móvil al introducirlo después de tener mucho calor directamente en la nevera. Pues lo que ocurre es que cuando el móvil pasa de tener muchísimo calor a una temperatura mucho más baja, el cambio brusco de esta temperatura puede causar condensación. Y condensación significa agua. Todos sabemos que el resultado es un desastre. ¿Y cuál sería la solución en este caso? Pues es muy sencillo, simplemente toma una botella de agua fresca que tengas en la nevera y ponla cerca, no pegada ni dentro, pero cerca del móvil. Esto hará que el calor que irradia el móvil se atenúe gracias a la botella fría de agua. Y es que tu móvil no está hecho para el verano, igual que muchos de nosotros tampoco lo estamos. Pero como seguro que tú también tienes algunos truquillos para no pasar tanto calor, también deberías aplicarle esos trucos a tu móvil. Así que mi consejo es no utilizar el móvil directamente bajo el sol. Por supuesto, nunca vayas a dejarlo cargando al sol, así como tampoco deberías dejarlo dentro del coche si no tienes el aire puesto, y también tendrás que desactivar el brillo automático, así como reducir la tasa de refresco. Son consejos sencillos, pero que no viene mal recordarlos. Así que si quieres proteger tu móvil u otros dispositivos como tablets y demás, protégelo un poco durante este verano, evita abusar de videojuegos y aplicaciones de alto consumo y date un respiro donde puedas disfrutar sin tener el móvil en mano. De esta forma te durará muchísimo más.